Arrac imecṭuḥen si Linǧil n Mata. Arrac imecṭuḥen. Kra n yimdanen ttawin-d i Sidna Ɛisa arrac imecṭuḥen i wakken ad issers afus-is fell-asen, ad ten-ibarek. Lameɛna inelmaden-is ttarran-ten. Sidna Ɛisa yenna-yasen: Anfet-asen i warrac imecṭaḥ ad d-asen ar ɣur-i, ur sen-qeṭṭɛet ara abrid, axaṭer tagelda n igenwan thegga i nutni akked wid yellan am nutni. Yessers afus-is fell-asen, iburek-iten, dɣa iruḥ syenna.